тыгар түөлбэтэ, дьонум түмсэр түһүлгэтэ. Ийэ кутум алаһата, ол барыта Чыаппараҕа, дууһам ыллыыр дойдута, Чыаппара эбэбит уруйданнын! Өлүөнэ өрүһү туһаайан аллараа аттанар үрэхтэр дириҥ да куоһаҕы хаалларан айаннаан аҥааттар эбиттэр. Ол иһин систэри уҥуордаан ахтылҕан аргыстаах кэлэрбин, айхаллыы көрсөллөр чыаппара, тырымныы умайар уоттара. Ол үрдүк систэри уҥуордаан ахтылҕан аргыстаах кэлэрбин, айхаллыы көрсөллөр чыаппара, тырымныы умайар уоттара. Камаастар холлоро аһыллан, хаһыыра айанныыр суоллара. Үрэхтэн үрэххэ түһэннэр, тус илин куугунуу тураллар. Ол суолтан систэри уҥуордаан, ахтылҕан аргыстаах кэлэрбин. Айхаллыы көрсөллөр чыаппара, тырымныы умайар уоттара. Үүт сүөгэй үктэллээх үрэҕи, арыы сыа далбардаах алааһы тиитинэн лиҥкинэс тайҕаны сүрэҕим сөбүлээн талбыта. Ол иһин систэри уҥуордаан ахтылҕан аргыстаах кэлэрбин, айхаллыы көрсөллөр чыаппара, тырымныы умайар уоттара. Суол диэн оттон хайдыы төрдө буолар. Министерство транспорта нөҥүө үлэлэһэммит уонча мөлүйүөннээх конкурса кыайаммыт суолу балайда оҥоттордубут. Уонна быйылаҕы 100 метрэ хаалбытын ПОПУМИ программанан центральный өттүн бүтэриэхтээхпит. Нэһилиэнньэ көрдөһүүтүнэн балаҕан тута сылдьабыт. Нэһилиэнньэ бэйэтэ 564 тыһыынчаны биэрэн ааспыт сыллаахыттан көрдөйүгэр дылы үлэтэ оҥоһуллунна. Быйыл былаан быһыытынан төлөө киллэриэхтээхпит диэн. Этэҥҥэ сылдьан курутун доруобуйа дойду туһугар охсуо диэн. Оннук. Үтүө дьон буолуҥ. Бу биһи Алаҕар нэһилиэгэр дьоно-сэргэтэ сылдьаах активнайдар арыылаах алаайынан күндүлүүбүт. Күндүлүөхпүт буоллаай. Быйыл сайын этэҥҥэ сүө баайдык сайылаат. Биһиги нэһилиэкпит Чурапчы улууһун хотугулуу-арҕаа өттүтүгэр баар. Территориятын иэнэ түөртэн биир сыала үс тыһыынчага, нэһилиэнньэтигэр 631 киһи олорор. Дэриэбинэбит аата Чыаппара диэн эбэ аатынан. Түн былыргыттан Чыаппара эбэбит биһигини минньигэс собонон күндүлүүр. Бэс ыйын саҕаланыыта эр дьон анды маныыллар, байанайдара бэрсэн үөрүү буолааччылар. Онтон саас аайы оҕолорго анаан күөлгэ нэһилиэкпит администрацията уонна аҕаларбыт хаарын ыраастаан котуок оҥорон биэрэн дуоһуйа хаҥкылааччыбыт. Былыр биһиги нэһилиэкпит билиҥҥи сиригэр Чыаппара халлаамата, Куохара халлаамата, Күрүөйэх, Баадыт, Ыҥыырдьыт диэн аҕа ууһун дьоно олохсуйан олорбут. Дэриэбинэбит ааспыт үйэ сүүрбэһис сылларын саҕана тэриллибит. Биһиги Чыаппарабыт бүгүҥҥү күҥҥэ сайдыылаах дэриэбинэ буолар. Дьокуускай куораттан, Аллараа Бэстээх бөһүөлэгиттэн Халыма федеральнай асфальт ууруллубут, суолуттан чугаспыт, нэһилиэкпит сайдыытыгар көмө буолар. Нэһилиэкпитигэр үөрэҕи-билиини баһылаабыт, ийэ тылбыт кэскилин туһугар үлэлэспит биир дойдулаахтарбыт лингвист учуонай, саха бастакы интеллигенциятын бэрэстэбиитэлэ Гаврил Васильевич Баишев Алтан Сарын, Саха Республикатын наукатын үтүөлээх үлэһитэ, профессор Николай Демьянович Дьячковскай, журналист, тылбаасчыт Михаил Демьянович Дьячковскай, Саха АССР үтүөлээх артистката Саха күөрэгэйэ Ансия Петровна Лыткина, аатырбыт артиллерист Гаврил Дмитриевич Протодьяконов ааттарынан киэн туттабыт. Саха омук киэн туттан, уос номоҕо оҥостон кэпсиир, тарбахха баттыыр аатырбыт ырыаһыттартан биирдэстэрэ, төрөөбүт норуотун вокальнай искусствотын аан маҥнай кыраныысса таһыгар, аан дойду таһымыгар таһаарбыт Саха АССР уонна РСФСР үтүөлээх артистката Анастасия Петровна Лыткина мин дойдубуттан төрүттээҕиттэн киэн туттабын. Анастасия Петровна 1927 сыллаахха кулун тутар 22 күнүгэр Чурапчы оройуонун Алаҕар нэһилиэгэр Кураҕай алааска төрөөбүтэ. Ийэтэ Вера Степановна Толстоухова Мугудайтан төрүттээх. Дьон ахтарынан ыраас хааннаах, өрүү үөрбүт курдук харахтаах, нарын-намчы көрүҥнээх, сахалыы сытыы өйдөөх, өрүү маанытык таҥна сылдьар эбит. Аҕата Петр Петрович Лыткин алаҕар киһитэ. Кыра былыргылыы үөрэхтээх буолан, Суруксут Петр диэн ааттыыллар эбит. Кыра сылдьан Настя ис-иһиттэн олус ыраастык, Тэбэнэттээхтик күлэрэ. Араас чыычаахтары эккирэтэ сылдьан үтүктэн чуопчаарара. Ону истэн эбээтэ Өлөксөөн эмээхсин «Оҕом Настаака ырыаһыт бэрдэ буолуоҕа» диэбиттээх диэн Кураҕай алааска бииргэ үөскээбит убайа, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, Россия үөрэҕириитин туйгуна Василий Сергеевич Лыткин Кыым хаһыакка 1992 сыллаахха суруйбут. Алаҕар оскуолатыгар үөрэнэ киирээт, оскуола кэнсиэрдэригэр ыллаан, дьон-сэргэ хайҕабылын ылан барбыта. 13 саастаах Настя Лыткина республикаҕа ыытыллыбыт оҕо художественнай самодеятельноһын көрүү олимпиадатыгар Көлүкэчээн диэн ырыаны толорон, маҥнайгы миэстэни ылары ситиспитэ. Дьоно куоракка көһөн киирэннэр, пионер дыбарыаһыгар вокальный куруһуок биир бастыҥ ырыаһыта буолбута. Композитор Марк Жирков уонна хормейстер Василий Попов чаҕылхай куоластаах кыракый кыысчааны олус сэҥээрбиттэрэ уонна Ураллааҕы музыкальнай консерваторияҕа үөрэнэ барарыгар олук уурбуттара. 1955 сыллаахха үс отборочнай талыыны Всероссийскай уонна Всесоюзнай туурдары ааһан, аан дойду студеннарын уонна эдэр ыччатын бэһис фестивалыгар Варшаваҕа кыттар чиэһи ылбыта. Анастасия Лыткина толоруутугар анаан Семен Данилов уонна Захар Винокуров «Эҕэрдэ ырыата» диэни суруйбуттара. Ол ырыа Саха сирин музыкальнай визитнай карточката буолбута. Ити ырыаны Анастасия Петровна 1957 сыллаахха Москваҕа аан дойду студеннарын уонна ыччаттарын фестивалыгар эмиэ ыллаабыта. Маны таһынан дойду араас куораттарынан гастролга олус ситиһиилээхтик сылдьыбыта. Ленинград, Бурятия, Тува, Монголия, Чукотка, Башкирия, Ульяновскай, Иркутскай, Читинскай, Магаданскай уонна да атын уобаластарынан Россия үтүөлээх Саха сирин народнай артистката Альбина Борисова кинигэҕэ суруйбут ахтыытын аахтым. Иккиэ буолан Анастасия Петровна кылааһыгар түбэспиппит. Олус үөрбүппүт, долгуйбуппут. Тоҕо диэтэххэ, Анастасия Лыткинаҕа тэҥнээх кэрэ, мааны, үчүгэй куоластаах атын ырыаһыты мин оччолорго истэн билбэт этим. Учууталбыт сүмэлиир-амалыыр, үөрдэр-күллэртиир, атаахтатар, быһыта саамай чугас киһибит буолан хаалбыта. Кини киирдэҕинэ биһиги самнархай, сууллаары турар училищебыт дьиэтэ сырдыы, кэҥии, үрдүү түһэргэ дылыта. Анастасия Петровна наһаа дойдумсах этэ. Сайын аайы төрөөбүт алааһыгар Кураҕайга хонон-өрөөн, аймах-билэ дьоннорунуун мустан, кэпсэтэн-ипсэтэн, ыллаан, алааһын соботун амсайан, үөрэн-көтөн барарын сөбүлүүр этэ. Ол туһунан элбэх киһи суруйбутун аахтым. Хас биирдии аймаҕын кытта биһириннээн кэпсэтэр, үтүө сүбэһит киһи буолар эбит. Кини ордук ытык кырдьаҕас аймахтарын туохтааҕар да күндүтүк тутара, мэлдьи кэһиилээх кэлэр эбит. Оҕолорго эмиэ. Нэһилиэгин, оройуонун олоҕун бары эйгэтин сиһилии билэ, билсэ сылдьара. Бүтүн саха норуотун киэн туттуута Алаастан көппүт күөрэгэй Анастасия Лыткина аата үйэлэргэ ааттаннын! Дэриэбинэбитигэр Екатерина Бонжуевна Хон аатын сүгэр балыыһа баар. 2023 сыллаахтан балыыһа саҥа дьиэҕэ киирбитэ. ЖКХ тэрилтэтэ олохтоох баһаарынай чаас үлэлииллэр. Саха АССР үтүөлээх артистката Саха күөрэгэйэ Анция Петровна Лыткина аатынан ырыа кииннээхпит. Киин иһинэн Федор Гоголев аатынан эр дьон хора, араас көлүөнэ үҥкүү уонна ырыа коллективтара үлэлииллэр. Нэһилиэкпит историятын көрдөрөр түмэл үлэлиир. Олохтоох урбаанньыттар нэһилиэнньэни аһынан-үөлүнэн хааччыйаллар. Нэһилиэкпитигэр Гоголевтар дьиэ кэргэн эти ыыһыыр сыах, Сокольниковтар дьиэ кэргэн баанньык үлэлэтэллэр. 2023 сыллаахха ууну ыраастаан нэһилиэнньэҕэ ыраас ууну атыылыыр өҥө баар буолла. Фильтрдыыр оборудованиены нэһилиэккэ эдэр урбаанньыт Пестряков Эдвин Данилович бэлэхтээбитэ. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар нэһилиэк буолабыт. Барыта 364 хороҕор муостаах, 248 сыспай сиэллээх көрүллэн-харайыллан турар. 13 бааһынай хаһаайыстыбата баар. Хаһаайыстыба салайааччыларынан Попов Гаврил Гаврильевич, Пестряков Николай Михайлович, Лыткин Николай Николаевич уонна да атыттар буолаллар. Чыаппара диэн тыа хаһаайыстыбатын кооператива баар. Кооператив үлэһиттэрэ сылгы иитиитинэн дьарыктаналлар, сайыҥҥы кэмҥэ арыы оҥорор сыах үлэлиир. Биһи Лыткиннар дьиэ кэргэн 2002 сыллаахтан бааһынай хаһаайыстыба тэриммиппит аҕабыт ити оскуолаттан уоһэтте сыл учууталлаан бүтэн баран пенсия таххалаттан ото бааһынайдыыбыт. Бастаан таххарбытыгар аҕа паайах үһүлээтибит. Онтон бааһынайдааммыт оҕолорбутунаан эрэ биэс оҕолоох этибит оччолорго. Онтон 2006 сылтан сайылыктаммыппыт. Аҥа сайылыктааһыҥҥа бастакы айылыктаахтар этибит. Аҕыс ынаҕы механизированнай дуойкалаахпыт, сайын аайы нураххабыт. Хотоммутугар 27 ыанньыктаахпыт уонна сүүрбэттэн тахха хобайдаахпыт. Уонна ити уолбутунаан кыттыһан үлэлиибит, оппутун маспытын уолбут оттуур мастыы тиэйэн аҕалан биэрэр. Үлэбитин, бааһынайбытын барытын ити оҕолорбутугар эһиилгиттэн хаалларыахпыт диэн былааннана сылдьабыт. Һин үүрүү хайын үүт бөҕөнү ыыбыт, оҕолорбутун сиэттэрбитин хайылыкка хайылатан үлэҕэ үөрэтэбит. Бары дэгиттэр тугу батын сатыыллар, кэллэхтэрин аайы өрөбүллэрин, каникулларын аайы кэлэн көмөлөһөллөр, эт-үүт хантан кэлэрин билэллэр. Инньэ гынан дьоҥҥо туһалаах дьоннору үлэҕэ үөрүйэх дьоннору иитэн таһаардыбыт дии саныыбыт. Үлэбитин сыаналаабыттара. Онон махталлаахпыт. Эдэр ыччаттар эмиэ маннык сүүһүгэ сыстаан, биһигини наставник оҥосто, кэлэн манна үөрэнэн, тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии таххаллара буоллар. Төрөөбүт норуоттарыгар сырдык санаанан кыырайа көтөн, кыайыы өрөгөйүн аҕалбыт дьоннорун, араҕас далбардаах алаҕардарын талааннаах дьоно-сэргэтэ, саргылардаах кэнчээрилэрэ уот харахха көрөннөр, нэһилиэктэрин историятын, күөн туттар дьонун күн бүгүн оҕолор ааҕа билэллэрэ, күөн тутталлара махталлаах. Быйыл Улуу Кыайыы 80 сыла буоларын быһыытынан биһиги биир дойдулаахпыт Сталинград сэриитин кыайыылааҕа Гаврил Ильич Протодьяконовы үйэтитиигэ биһи үлэлэһэбит. Ол эбэтэр ааспыт сыллаахха биһиги улууспут баһылыга Степан Анатольевич Саргыдаев кэлэ сырыттаҕына нэһилиэнньэ көрдөһөн, ол эбэтэр биһи нэһилиэкпитигэр улуус таһымыгар балай эмэ үйэтитии баар буоллаҕына Якутскай куоракка үйэтитии туһунан төкөйдөһөн тураллар. Ону Степан Анатольевич уһата барбакка радио кэмигэр киирэн Евгений Николаевич мээри кытта көрсөн күн бүгүн Холлор Гаврильевич Протодьяконов памятнига уонна дьэ аналог пушката оҥоһуллан иһэр. Уоннаттан дьэ Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар буолан мероприятиеларга чуолаан пока былаан быһыытынан ыам ыйын аҕыс күнүгэр туруоруохтаахпыт Якутскай куоракка. Гаврил Трофимович Протодьяконов 1908 сыллаахха муус устар 15 күнүгэр Алаҕар нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Төрөөбүт Алаҕарыгар саҥа олох сайдарын туһугар олоҕун бүтүннүүтүн анаабыт киһи буолар. Алаҕарга 1928 сыллаахха олохтоох сэбиэт чилиэнинэн быыбардаммытынан саҕаламмыта. Онтон КОП председателинэн үлэлээбитэ. Ити сылларга нэһилиэнньэни кооперацияҕа маассабайдык киллэрбиттэрэ, хотону дьиэттэн араарыы ситиһиллибитэ. 1929 сыллаахха сир реформатын кэмитиэтигэр депутатынан талыллыбыта. Дьадаҥы дьон сиргэ тиксэн саҥа былааска махтаммыттара. 1930 1933 сылларга нэһилиэк сэбиэтин председателинэн үлэлээбит. 1943 сыл бэс ыйыгар Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриигэ ыҥырыллан барар. Бастаан утаа 604 стрелковай полкаҕа ученияҕа сылдьыбыта. Онтон Арҕаа фроҥҥа ыытыллан үһүс Украинскай фронт 323 гвардейскай полкатыгар холбоһон Кубань өрүс сүнньүнэн өстөөҕү утары сэриилэһэ-сэриилэһэ Азовскай муоранан Хара муораҕа тиийбиттэрэ. Керченскэй силбэһиини туораабыттара. 1944 сыллаахха тохсунньу бүтүүтэ биир ый кэриҥэ тохтоло суох Керчь куораты босхолооһун хабыр киирсиитигэр кыттыбыта. Ыараханнык бааһыран госпитальга эмтэнэн баран дойдутугар төннүбүтэ. Биһиги биир дойдулаахпытынан Гаврил Трофимович Протодьяконовынан киэн туттабыт. Василий Сергеевич Лыткин 1905 сыллаахха 79 күнүгэр Алаҕар нэһилиэгин кытта малаһыгар күн сирин көрбүтэ. Алаҕар Хэттэ оскуолатын бүтэрээт, 1939 сыллаахха күһүн Чурапчы педагогическай училищетыгар үөрэнэ киирбитэ. 1942 сыллаахха Чурапчы педучилищетын бүтэрээт, Амма оройуонугар Амма Наахара Хэттэ класстаах оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. Маалтаҕа полковой оскуоланы бүтэрээт, младший сержант званиелаах 306 стрелковой дивизияҕа станковай пулемет командирынан фроҥҥа атаарыллыбыта. Үһүс Украинскай фронт чаастарын састаабыгар киирэн, Харьков куорат туһаайытынан Николаев куоракка диэри өстөөҕү үрсүбүтэ. Ол кытаанах киирсиилэргэ Диргачи дэриэбинэ иһин өстөөх утары алта күннээх кыргыһыыга Василий Сергеевич улаханнык бааһырбыта. Иннэ гынан госпитальга киирбитэ. Онтон үтүөрэн баран 1944 сыллаахха Варшаваны босхолооһуҥҥа кыттыбыта. Оччолорго бастакы Белорусскай фронт командующая маршал Жуков этэ. Муус устар 16 күнүгэр сарсыардатыгар артиллерия үс чаас устата өстөөххө күргүөмнээх уоту аспыта. Советскай самолеттар өстөөх диэки субуспуттара. Өстөөх инники кирбиигэ үлтү охсуллубута. Муус устар 30 күнүгэр Берлин туһаайытынан куорат иһин кыргыһыыга Василий Сергеевич үсүһүн бааһырбыта. Иннэ гынан Кыайыы күнүн военнай госпитальга сытан көрсүбүтэ. Кыайыы кэнниттэн оккупационнай сэрии састаабыгар Берлин куорат тас өттүгэр рота старшинатынан сулууспалаабыта. Ити сулууспалыы сылдьан Дрезден, Ростов куораттарынан сылдьан элбэҕи билэр-көрөр. 1946 сыллаахха ахсынньыга Берлинтэн дойдутугар демобилизацияланан кэлбитэ. Василий Сергеевич улахан дьоһун олоҕу олорбута, бар дьонун ытыктабылын ылыан ылбыта. Семен Николаевич Оконешников 1922 сыллаахха Алаҕар нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1943 сыллаахха Хүрбэ биир хаастаах эдэр уол сэриигэ ыҥырыллан барар. Семен Оконешников саллаат, Ийэ дойдутун көмүскээччи быһыытынан боевой суолун Украинаттан саҕалаабыта. Сэрии устатын тухары кавалерийскай депо стрелогунан, онтон ручной пулеметчигынан, батальон саперунан уонна гвардейскай стрелковай полк стрелогунан сылдьыбыта. Үөрэҕэ суох нууччалыы билбэт киһи төһөлөөх эрэйи, ыарахаттары көрсүбүтэ буолуой? Ол эрээри Сэмэн төһө да дьонун кытта илиитинэн, атаҕынан кэпсэттэр, дьон кэннигэр сылдьыбатаҕа. Саха киһитэ Сэмэн Оконешников сэрии уотун ортотунан Украинаттан саҕалаан, бүтүн Арҕаа Европа аҥарынан эт атаҕынан мээрэйдээбитэ. Кыайыылаах Кыһыл Армия байыаһа буолан, Польшаны, Румынияны, Венгрияны босхолоһон, Германия Бреславль куоратыгар тиийбитэ. Бреславлы штурмалааһыҥҥа хорсун быһыыны көрдөрөн иһин Кыһыл Сулус орденынан наҕараадаламмыта. Сэриини Германия түмүктээн баран Семен Николаевич Оконешников өссө 1946 сыл бүтүөр диэри Илин уонна Арҕаа Германиялар кыраныыссаларыгар сулууспалаабыта. Алаҕар нэһилиэгиттэн кини бастакынан уордьаннаах эргиллэн кэлбитэ. Ол иһин дьоно-сэргэтэ саллааты Уордьаннаах Сэмэн диэн ааттаабыттара. Хорсун саллаат Сэмэн Оконешников колхоз төһүү үлэһитэ буолбута. Баишев Серафим Никифорович, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, ветерана. Кини 1908 сыллаахха Алаҕарга Бараайы диэн алааска төрөөбүтэ. Сааһын тухары сылгыһытынан колхоз ыарахан үлэлэригэр үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Хоту көһөрүллүү кыттыылааҕа этэ. Кэбээйигэ тиийэн фроҥҥа анаан балыктааһыҥҥа биир күүстээх үлэһитинэн үлэлии сырыттаҕына бу алдьархайдаах сэриигэ 1943 сыллаахха ыҥырыллан барбыта. Кини оччолорго 35 саастаах этэ. 1943 сыл атырдьах ыйын 16 күнүттэн 116 нүөмэрдээх гвардейскай танковай полкаҕа сулууспалаабыта. Серафим Никифорович 1945 сыл муус устар күрбэ биэс күнүгэр бааһыран госпитальга киирбитэ. Ол кэннэ эмтэнэн, үтүөрэн баран 1945 сыл алтынньы ыйыгар дойдутугар этэҥҥэ эргиллибитэ. Жданов аатынан колхуоска сылгыһытынан өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Биһиги кининэн киэн туттабыт, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Хос эһээ Лыткин Афанасий Никитич 1995 сыллаахха муус устар Үрбэ күнүгэр Алаҕар нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини 1942 сыллаахха Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллан барбыта. Иккис бөһөн иккис стрелковай дивизияҕа 932 стрелковай полкатыгар киирэн, Волгоград куораты саҕалаан Белоруссияны Германияҕа тиийэ сэрилиспитэ. Хос эһээм Лыткин Афанасий Никитич Сталинград куоратын көмүскэлин кыттыылааҕа. Илиҥҥи фроҥҥа Япония утары сэрилиспитэ. Сэриини Забайкальский фроҥҥа 1945 сыллаахха былаан ыйын үһүс күнүгэр түмүктээбитэ. Хос эһээм сэрии кэнниттэн колхоз хонуу үлэтигэр, мас кэрдиитигэр, тутуу үлэтигэр үлэлээбитэ. Мындыр уус талааннаах буолан дьон ытыктабылын ылбыта. Кэлин почтаҕа элбэх сыл таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Мин хос эһээбинэн киэҥ туттабын. Гаврил Просидякинов Аҕа дойду Улуу сэриитин кэнниттэн кэлэн баран 1958 сыллаахтан 12 сыллаахха дылы заведующайынан үлэлээн турар детсадка. Онуттан биһи наһаа кининэн киэн туттабыт. Онуттан бу 72 сыллаах үлэлээн бүтэригэр биоһун миэстэлээх мас десята туттаран турар. Ол десятпыт оттон билигин мас тутууну бэйэҕит билэҕит, биһэн татаха сыл булла. Ол иһин биһиги билигин Министерство образования нөҥүө проект оҥотторо сылдьабыт 35 миэстэлээх таас десакка. Быйыл биһиги Горючевич Протодьяконов 115 сааһынан тугун сыбаайатын түһэттэрээри гынабыт. Онну кытта көрдөһүүлээхпит үһэ правительствоҕа. Кэскилбит туһугар, кырдьыкпыт чиэһигэр, кыргыспыт хорсун буойуттар төрөөбүт нэһилиэктэригэр кинилэри үчүгэйдик билэр ытык кырдьаҕастар билигин да сэргэхтик айа-тута олороллоро хайҕаллаах. Уонна бу бэйэм былырыын кинигэ таһааттабын, хоһоон суруйабын. Онно биир бу манна 200 хоһоон киирбитэ. Бу олох хаһан аалар диэн бэйэм туохтарбын. Ыччакка данаан, кэргэммэр данаан, айылҕаҕа, тулалыы айылҕаҕа таптал туһунан чэ үксэ ыччатка оҕолорбор сиэттэрбэр бу суох хааллын диэн. Ону бу билигин эмиэ хоһоон элбэх, ону ити билигин иккис кинигэбин таһааттара эмиэ бэлэмнии сылдьабын. Бу кэтэн олорон барыта урукку ийэм таҥаһа. Онтон бу буолла уулусса кэтиэрнэбин бу иччи киэргэппэтэ. Ити сонно итиннэ соторулла киэргэппэтэ. Аны кырыйдым дэмэ уулусса кэтэһэн аалааты. Онно буолла аны уулусса сатаан кэппэппин тоҕо диэ массыына соһулла сылдьабын ол иһин. Барыта киттиэн хаалар. Иши тураллар. Ити үтүлүк үтүл кэтэн олорор үтүлүккэ маннык гынан көрдөр эбит. Хайдах? Бу ола былыргы ийэбит үтүлүгэ бу. Ичирийэри чугаһаап. Эмиэ саһыл тыһа да? Бу саһыл тыһа. Ону былыргыла бу улахан выставка тиийдэ хуох буолар эбит. Өссө көрбүт Элбэҕи эрэ туох. Маннык элбэхтээбэт буолбуттар диэн. Туга дьэрэкээн баайабыт дии саба. Дьэ хас сыллаахха тигиллибитэ буолуой? Мы кыра эрдэхпинэ тигиллибит. Ону киинэҕэ мээлэ кэппэт бата, ол иһин сылдьаахтыыр Өрүттаай. Сиэттэргэ оҕолорго диэн оҥоһуллубут. Сиэттэри диэн иһэттэрэ буннаарыбыт. Чыаппара эбэ дириҥ устуоруйатын, дьоһун дьонун ааттарын күргүөмнээхтик ааһар күн-дьыл өссө дириҥник үйэтитэн иһэригэр эрэл баар. Бүттүүн бииргэ нэһилиэгинэн чөл олоҕу, айар кыаҕы өрө тутан, инники диэки хардыылаан иһэллэр, үүнэр көлүөнэни дойдумсах гына тапталынан иитэллэр, бу сирдээҕи олоххо махталы инники туталлар. Күнүм тыгар төлбөтөр, жолум тиксер түргөтөр, Ийэ кутум алаһа, олбарыта манналар, Чаппара өлгөр, дуам ылыр дойдута, Чаппара өлгөр, дуам ылыр дойдута. Тапталлаҕым мичээрэ, оҕолорум биһиктэрэ, көмүс ньэгэ уйалара, ол барыта манна бар, Чаппара эбэкэм, дууһам ыллыр дойдудан, Чаппара эбэкэм, дууһам ыллыр дойдудан. Кийин күүгэ түһэрүтэ, сирдик ыра санаалара, кырдьаҕаспыт алгыһа, ол барыта манна бар, Чапара эбэкэм, дууһам ыллыр дойдутам, Чапара. Ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут Ырыа куттаах Алаҕарбыт айхалланнын!